Ngi huida masada suruan tuat sian banua gicang na maniop anak hisu ni banua toru cararati na bargado di tangan na. Jadi takut managai ulok na gobi i masih polis jala setan. Kabe dirati maibana leleng ni 1000 tahun. Las tidak maibana tu banua toru jala dihisu. Jadi disahap tu atasna unang bedi diluhun akka bangso pai masal puna 1000 tahun ni. Tung salpui ikon paluau ni bana sangobas na jepek. Tungi hui dama aka habangsa aka dihuduli ma dilihon matu nasida panguhumon aku li hui dama todi ni aka nabi dulu ala ni pandidangio di Jesus dot ala ni hata ni debata ima akan naso maksobat binatangi nang tuko parana jala akan naso macalo partina dani tu pagopahan nasida pe na manguludu nasida jala mangajai kap dohot Kristus leleng ni 1000 tahun ia namate akan asing dang mulak manguru pai masa puna 1000 tahun ni ima haheheon pak coro nambak tua jalan nabadi ado halak nambak tohap di haheon na pak coroi tang bakhuaso hamatian paduaon mangago nasida kabe malim ni debata dohot Kristus do nasida na mangagajai gak dohot ibana leleng nina 1000 tahun ni tungsa pun na 1000 tahun ni malua masih polisi sian hubungan na jadi uang maibana mangaliluhon akabangso tinawalu desa ni tanoon imagok dohot magok papunguhon nasida tu pagbusuon nasabihit na di laut do bilangan nasida jalan aku manasida tu adakan ni tanoi ki hadiangi mapaksawan ni akan nagadia dot hutan na hinaholongani kay madamu api sian banua gijang ilo mangalang nasida jadi di damu masih polisi na mangaliduhon nasida tu laut api dohot pagerang tuingana di binatang dohot pandugang pagap gapi asa di papok sepok su agak dohot bongin go di salereng-lereng na tungi huida masara habangsan na belga na botak dohot na hutu di atasna na mabogus tu tano dohot langit magadopon ibana suadong bejuk panginganan nasida tungi huida makal akanong mati akana met nang akana belga congjong di juru ni habang sahi jadi yuka maka buku dungi tiuka masada buku nasing ima buku hanguluan kabediuhumi ma akana mati magugu tuna taksurat di bagasan akka bukui hobak tuna nibla nasida be dungi dilihon lauti ma akana mati na di sini dilihon nang hamatian dohot banua torima akana mati na tiniopna kabediuhumi maganup magugu tuna niulana be tungi di dahu mahamatian dohot banua toru tu bagasan laut api i mahapatian apa duau laut api i dui manangis naso cupang tasuk di buku hanguluani ima di dabu tu bagasan laut api